Друзі, на Синфо перші про головне поїхали. На аеродромах Білорусі протягом короткого періоду зосередили значну кількість транспортних літаків Іл-76. Зовні це виглядало як чергова демонстрація союзницької взаємодії. Насправді рішення ухвалювали під жорстким тиском з боку російського командування. Підготовка повітряно-десантного угрупування проходила у стислі терміни. Повноцінних тренувань майже не було. До складу включили підрозділи спецпризначення, механізовані роти та артилерійські розрахунки. Загальна чисельність перевищила 2,5 тисячі осіб. Інформацію приховують, усе спростовують. Завдання формулювали прямо – створити плацдарм на Сумщині, розрізати українську оборону і полегшити становище російських частин, які втрачали ініціативу. План будувався на швидкості і факторі несподіванки. Транспортники мали висадити десант у лісистій місцевості неподалік кордону. Далі групи повинні були швидко захопити дороги і утворити коридор. Прикриття в повітрі поклали на ударні вертольоти та розвіддрони. Українська розвідка фіксувала накопичення техніки і особового складу ще на етапі зосередження. Систему ППО перевели в режим підвищеної готовності. На ймовірних напрямах висадки заздалегідь підготували позиції, мінні загородження та мобільні вогневі групи. Під час підльоту ситуація почала розмальовуватися. Частина літаків потрапила під щільний вогонь ще на підході. Кілька бортів отримали пошкодження, інші різко змінили курс і висоту. Бойовий порядок порушився, десант розпорошився. Одні групи приземлилися безпосередньо під артилерійським вогнем, інші опинилися в болотістій місцевості, де техніка одразу втратила прохідність. Зв'язок працював із перебоями через втрату частини ретрансляторів і активні перешкоди. Українська механізована підрозділи і сили тероборони зустріли десант підготованою обороною. Мінні поля на ймовірних маршрутах ускладнили будь-який швидкий маневр. Мобільні групи з FPV-дронами, протитанковими комплексами та мінометами були з флангів. Спроби закріпитися біля невеликих населених пунктів швидко захлинулися під перехресним вогнем. Кожен вихід на відкриту ділянку супроводжувався новими ударами. Контратаки з використанням уцілілої бронетехніки виявилися короткими. Машини ставали цілями для дронів камікадзе. Евакуація поранених відбувалася під постійними обстрілами. Втрати зростали швидко. Частина підрозділів виявилася відрізаною і були змушені вести бій малими групами у лісосмугах. Уже в перші години фіксували втрату управління. Молодші командири не могли вийти на зв'язок зі штабом. Ось що про це говорять білоруси і білоруски, які підтримують Україну. Ви тільки поглядите, що витворяють росіяни, каб спробувати утягнути Білорусь у війну. Хоч Лукашенко всіми силами спробує гэтага пазбегнуць. Сёння навіна. Украинский дрон ударил по автобусе с белорусскими детьми. Значит, белорусские там юные футболисты с города Рэчица ехали на сборы у российский Геленджик, Прозбранскую область, недалеко от межи с Украиной, и автобус атаковал дрон. І тут два варыянты. Альбо сапраўды гэта украінскі дрон, у чым я сумняваюся. Справа ў тым, што там па гэтай шашы ездзяць аўтобусы з расіянамі, дроншчыкамі. Вот замаскіравалі аўтобус, каб каардынаваць атаку Украіны дронамі. Ну, украінцы маглі падумаць, што это вот аўтобус з гэтымі дроншчыкамі. Але хутчэй за ўсё гэта правакацыя. Гэта самыя расіяне улупілі по гэтаму аўтобусу, загінула жанчына, 4 дзяцей параненая, каб узбудзіць беларусаў, і вот яны захацелі помсціць Украіне і ваяваць. Ну, мы папярэджвалі пра падобнага роду правакацыі. Месяц таму ў Мазыры рыхтавалі удар па Мазыру, там крывавая карцінка, завезлі штучную кроў у горад, вагнераўцы былі ў брыгадах хуткай дапамогі для чагосьці. Відавочна, што была правакацыя. І мы паведамілі пра гэта, там, 1 мільён плюс праглядаў. Сарвалі гэтую правакацыю. І вось яны прыдумалі, значыцца, тут забіць беларускіх дзяцей, што нібыта это зрабілі украінцы. Відавочна, што гэта правакацыя. Прама зараз на вайне ва Ўкраіне я лічу пераломны момант, таму што вельмі важным фактарам, хто пераможа, от куды пахіснецца гэтая вайна, з'яўляецца фактар Беларусі. Калі тэарэтычна Беларусь выбіваецца з расійскай арбіты, руйнуецца вся імперская канцэпцыя Расіі. Па сутнасці гэта параза Расіі ў вайне. Лукашенко спрабуе саскочыць. Я думаю, будуць адбывацца вельмі цікавыя рэчы, але гэта вельмі небяспечны час, калі расейцы могуць утварыць у Беларусі нешта такое, кшталту разанскага цукру, там тэракты, пад выглядам, што это зрабілі украінцы. Звярніце ўвагу, Лукашенко толькі вярнуўся з парада ў Маскве. Дарэчы, прабыў ён там мала, з Пуціным пасля парада яны ўжо не камунікавалі. У 13:00 у суботу Лукашенко ўжо ў Менску. І ў панядзелак праводзіць нараду з сілавікамі. Зноўку гаворыць пра вайну, што будзе вайна, што тэатр баявых дзеянняў будзе ў Беларусі. Я не прыдумваю, можаце зайсці там пул першага тэлеграм-канал,
на ягоны сайт афіцыйны паслухаць. Прамым тэкстам гаворыць, што будзе вайна. Са мной учора экстрана звязаўся Сергей Бульба, аналітык, грамадскі дзеяч, у яго ёсць сувязі ва ўкраінскай выведцы, кантакты ўнутры Беларусі. Што адбываецца? У горад Мазыр экстрана завезлі літаральна днямі вялікую колькасць так званай штучнай крыві. Не зусім донарская кроў, а так званы перфатран, кроў без плазмы, калі шмат людзей атрымліваюць раненні, каб уратаваць іх у першыя гадзіны. У экіпажа хуткай дапамогі дадалі барадачоў, вагнераўцаў, то бок нешта рыхтуецца. Хутчэй за ўсё, хочуць зрабіць правакацыю з нібыта украінскімі ударамі па Мазыры, з вялікімі чалавечымі ахвярамі, разанскі сахар, так называюць такую тактыку. Ну што все, Украіна напала, і штосьці трэба распаліць на беларуска-украінскай мяжы, там баявыя дзеянні, каб украінцы адцягнулі свае кантынгенты і паслабіліся на ўсходзе ўкраіны, дзе Данецкая вобласць. Такая сітуацыя небяспечная. Лукашенко граецца ў вельмі паганыя гульні, расейцам, я думаю, ён таксама не вельмі патрэбны. Калі яны скарыстаюць гэтую нагоду, увядуць зноўку ў Беларусь кантынгенты, возьмуць Беларусь пад стратэгічны кантроль, то і Лукашенко ім не вельмі патрэбны. Я так разумею сітуацыю. Карацей, сочым, назіраем за Мазыром. Украінская выведка ўвогуле чакала ўжо з 5 мая нейкіх правакацый. Ну яны зацягнулі. Не дай Бог пашнецца. Землякі, гэта вайна. Хутка жыццё ўсіх беларусаў можа змяніцца кардынальным чынам. Зеленскі паведаміў пра тое, што рыхтуецца напад з Беларусі, рамантуюцца дарогі, там рыхтуюцца артылерыйскія пазіцыі. Зразумела для чаго. Калі нешта пашнецца, эканоміку Беларусі украінцы могуць знішчыць за вельмі кароткі прамежак часу. Я бачыў гэтыя дроны, як 5 маіх гэтых балконаў, баявая часть 100 кілаграмаў, супрацьпаветраная абарона не спрацуе. Ну і калі ўвогуле дронава-ракетныя перастрэлкі пачынаюцца, ракеты часта трапляюць у жылыя дамы, як здаралася ў Іране. Амерыканцы не ставілі мэтаў біць па жылых дамах, так, а калі-некалі ракета магла заляцець у школу, дзе 400 дзяцей. Это вайна, это сапраўднае пекла. Расіі выгадна распаліць нейкі канфлікт на беларуска-украінскім памежжы, ці варыянт вайны, для таго, каб украінцы перакінулі кантынгенты з усхода, абараняць свае мяжу з Беларусю. Але не гэта самае важнае. Расейцы хочуць распачаць вайну, каб атрымаць зачэпку для таго, каб увесці ў Беларусь новыя кантынгенты, нібыта абараняць, згодна вайсковай дактрыне саюзнай дзяржавы, і цалкам акупіраваць Беларусь. Пуціну гайка. Рэйтынгі падаюць, поспехаў няма. Хто ведае гісторыю Расіі, это ў іх заканчваецца тым, што всю сістэму могуць зруйнаваць, рэвалюцыя. Ім патрэбныя перамогі, а самы лёгкі варыянт – гэта цалкам атрымаць поўны татальны кантроль над Беларусю. Нас, беларусаў, тады, канешне, будуць проста вынішаць як чукчаў, усё беларускае. Рыхтавацца да новых войнаў з беларускага балкона. Ну і, канешне, скарыстаюць увесь мабілізацыйны патэнцыял беларусаў, значится, каб мобилизовать и гарматным мясом на войну. Добрый вечер, дорогие украинцы. Мне очень приятно ваши комментарии. Спасибо вам большое, что мы друг друга поняли. И хочу вам сказать единственное, что Беларусь – это не Лукашенко. А Лукашенко, если так по-честному, то, наверное, и не Беларусь. Поэтому, нужно немножко понимать белорусский народ, который сам под этим гнетом. И было бы у меня хорошо в стране, я бы не жила бы в Польше 3-й год. Не было бы столько белорусов, которые работают за границей. Это не я, не 10, не 20, тысячи, сотни тысяч. Пока что статистику никто эту не сделал. Поэтому нормальные, честные белорусы понимают, и никогда то, что разрешил Лукашенко сделать, он у народа не спрашивал. Поэтому поймите нас, пожалуйста, мы за вас, сапраўдныя белорусы, за украинцев. И мы тоже не хотим жить под гнетом России. Мы хотим такой же самостоятельности, как и вы. И мы вроде бы жили неплохо, и вы.
Но получилось так, как получилось. И то, что россияне, где-то там пропаганда российская говорит, или даже не хочу сказать, не мой Лукашенко, говорит о том, что если бы не начала войну Россия, то на ее напали бы Украина. Но это смешно даже, какая Украина и какая Россия. Это все равно, как слон покусал бы мошку. Простите белорусов за то, что столько лет мы терпим такого президента, который позволяет своей территорией пользоваться для того, чтобы заходить в чужой дом. До кінця першої доби кількість загиблих і поранених досягла критичних позначок. Тіла довелося залишати на місці через відсутність безперечних шляхів. Деморалізація поширювалася швидко. Зафіксовано випадки добровільної здачі в полон, зокрема серед офіцерів середньої ланки. Білоруське командування спочатку намагалося подати подію як елемент планових заходів та навчань. У родичів загиблих з'явилися вимоги пояснень. У окремих частинах фіксували пасивний супротив подальшим переміщенням. Для Москви операція мала стати демонстрацією єдності, натомість вона виявила проблеми координації, слабкість розвідданих і переоцінку власних можливостей. Українська сторона показала ефективність ешелонованої оборони, де ключову роль відіграли дрони, артилерія та швидке прийняття рішень на тактичному рівні. Подальший розвиток лише підкреслив системний характер провалу. Планування виходило з припущення про слабкий опір і швидке з'єднання з російськими підрозділами з іншого флангу. Спроби організувати артилерійську підтримку з російського боку зіткнулися з несумісністю систем управління. Авіаційне прикриття також було зірване активністю української ППО. У внутрішньополітичному вимірі подія стала серйозним викликом. У білоруському військовому керівництві зростало невдоволення ризиками, які не компенсувалися результатами. Операція продемонструвала, наскільки високою може бути ціна недооцінки противника. Технології, підготовка позиції, швидкість реакції виявилися сильнішими за кількісну перевагу на етапі висадки. Для російського і білоруського командування це став черговий урок про реальну вартість подібних рішень. Полонений молодший офіцер під час опитування згадав, що перед вилітом їм роздали карти з позначками, які вже не відповідали реальній лінії українських позицій. У білоруському чаті родичів військових після перших повідомлень про втрати хтось викликав список позивних, які перестали виходити на зв'язок. Допис швидко видалили. На одній з тимчасових посадок уцілілі десантники намагалися спалити документи. Частину паперів вітер розніс лісосмугою, і їх пізніше підібрали українські групи. Редакція каналу не несе відповідальність за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!